Fáilte romhat go dtí an seimineár gréasáin seo a thugann léargas ar mheasúnú ag díriú ar chleachtóirí luathbhlianta. Tugann an léargas seo taighde san áireamh, chomh maith le cinntí cigirí i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, agus an chomhairle a sholáthraíonn cigirí chun feabhsú a chur chun cinn. Sa seimineár gréasáin seo ar mheasúnú, comhroinnfimid roinnt de na cleachtais mheasúnaithe an-mhaith a bhreathnaíomar i suíomhanna foghlaim agus cúraim na luath-óige le linn ár gcigireachtaí. Leagtar béim in Aistear agus Síolta araon, an dá chreat chleachtais náisiúnta, ar a thábhachtaí agus atá sé go ndéantar luathfhoghlaim agus luathfhorbairt leanaí a phleanáil agus a mheasúnú. Cé gur fite fuaite ina chéile agus idirspleách atá pleanáil agus measúnú, is ar mheasúnú a leagfar an díriú sa seimineár gréasáin seo. Sonraítear an méid seo a leanas i gcreat curaclaim Aistear. Is féidir le cleachtóirí eispéiris níos iomchuí agus níos oiriúnaí don fhorbairt a phleanáil trí mheasúnú leanúnach a dhéanamh ar na nithe a dhéanann, a deir agus a chruthaíonn leanaí. Cuidíonn sé leo freisin feabhas a chur ar a gcleachtas. Séard atá i gceist le measúnú ná pictiúr a chruthú de láidreachtaí, spéiseanna, cumais agus riachtanais indibhidiúla an linbh, agus iad seo a úsáid chun tacú le foghlaim agus forbairt an linbh amach anseo agus pleanáil don fhorbairt agus don fhoghlaim sin. Baineadh úsáid as Aistear agus Síolta araon mar phointí tagartha nuair a bhí an Creat Cáilíochta don Oideachas Luathbhlianta ón Roinn Oideachais agus Scileanna á chur le chéile. Sa Chreat Cáilíochta ón Roinn, breathnaítear ar leanaí mar fhoghlaimeoirí inniúla muiníneacha agus aithnítear iad mar ghníomhaithe gníomhacha ina gcuid foghlama féin. Comhlíonann cleachtóirí ról ríthábhachtach i dtacú le leanaí páirt ghníomhach a ghlacadh ina gcuid foghlama agus forbartha féin a mheasúnú. Sé atá in Aistear ná creat gur féidir linn a úsáid chun curaclam éiritheach atá bunaithe ar fhiosrú agus a bhfuil bonn leathan aige a fhorbairt. Ní curaclam líneach é curaclam éiritheach. Déantar é a fhorbairt agus a fhás ar bhealach timthriallach. Féachaimis ar shampla ar an dóigh a mbaineann cleachtóirí úsáid as measúnú chun curaclam éiritheach éifeachtach a chur chun feidhme de réir a bhfuil breathnaithe againne. Bíonn cleachtóirí ag súgradh agus ag caidreamh le leanaí gach lá. De réir mar a dhéanann siad amhlaidh, breathnaíonn siad ar réimse spéise na leanaí agus ar fhoghlaim agus éachtaí na leanaí, agus déanann siad an méid sin a ainmniú agus a dhearbhú. Cuireann siad am i leataobh agus spreagann siad leanaí a bhfoghlaim agus a n-éachtaí a chomhroinnt, a phlé agus a fhéinmheasúnú, agus machnamh a dhéanamh orthu gach lá. Taifeadann agus doiciméadaíonn cleachtóirí roinnt dá bpríomhbharúlacha. Déanann siad machnamh orthu agus b'fhearr dóibh déanamh amhlaidh lena gcomhghleacaithe, chun brí a chur leo agus chun iad a mheasúnú ar fud na gceithre théama uile in Aistear. Baintear úsáid as an bhfaisnéis luachmhar sin chun eolas a dhéanamh do phleanáil ghearrthéarmach. Is féidir go bpleanálfaidh cleachtóirí chun cur le réimse spéise reatha an linbh, an timpeallacht foghlama a bhuanú nó a bhreisiú, gníomhaíocht foghlama ar leith a eagrú ar mhaithe le tacú le dul chun cinn ar a bhfoghlaim nó leis na leanaí a chur ar aghaidh ina bhfoghlaim, agus cuirtear an timthriall i gcrích arís. Mar is féidir leat a fheiceáil, ceann de na gnéithe lárnacha den timthriall curaclaim seo is ea measúnú. Aithníonn cigirí gurb amhlaidh i suíomhanna oideachais sna luathbhlianta gur gnéithe de na gníomhaíochtaí súgartha agus na comhráití a bhíonn ag cleachtóirí leis na leanaí gach lá iad breathnú agus measúnú ar an láthair nó measúnú foirmitheach. Cuid de chaidreamh laethúil na gcleachtóirí le leanaí is ea measúnú chun foghlama. Le linn ár gcigireachtaí, bhreathnaíomar cleachtóirí a bhí ag cur an-chuid dá measúnuithe le chéile go han-éifeachtach. ach leas a bhaint tríd is tríd agus breathnú ar ghníomhaíochtaí agus caidreamh laethúil na leanaí. Seo iad roinnt samplaí den chleachtas éifeachtach is féidir leat a úsáid. De réir mar a bhíonn tú ag súgradh agus ag caidreamh leis na leanaí, breathnaigh ar na nithe seo. Cad tá á súgradh ag na leanaí? An súgradh nua é nó an dtugtar faoi go minic? Mar shampla, is féidir go dtabharfaidh tú faoi deara agus tú i do shuí in aice le Sam go bhfuil sé ag roghnú súgradh leis na hainmhithe feirme le 3 lá anuas. Breathnaigh go mion air. Cad air a bhfuil súgradh na leanaí dírithe? Agus tú ag breathnú air, tugann tú faoi deara go bhfuil Sam ag cur na n-ainmhithe ina ngrúpaí. Cad atá á rá ag na leanaí? Agus tú ag éisteacht, cloiseann tú 'Ó! Níor cheart duit a bheith ann, ní théann tusa ann! á rá ag Sam agus é ag bogadh capaill ó ghrúpa bó chuig grúpa capall. Cad tá na leanaí ag smaoineamh air nó ag déanamh machnaimh air agus cad tá siad fiosrach faoi? Cloiseann tú, Ní cónaíonn tú ann ach is féidir leat cuairt a thabhairt ar na ba, á rá ag Sam. Tar éis duit am a thabhairt duit féin chun breathnú orthu, d'fhéadfá na nithe seo a dhéanamh. Na réimsí spéise agus an fhoghlaim atá tú ag breathnú a ainmniú agus a phlé leis na leanaí. Labhairt faoi na nithe atá á dhéanamh ag na leanaí agus na nithe atá siad ag iarraidh a dhéanamh. Mar shampla, bhí tú ag breathnú ar Eve agus í ag tógáil le bloic bheaga adhmaid. D'fhéadfá tuairim a thabhairt ar an rud atá á dhéanamh aici. Tá tú ag déanamh do dhícheall na bloic fhada sin a chothromú ar bharr na mbloc beag. Tá sé sin iontach doiligh. A fhiafraí de na leanaí cad tá siad ag mothú nó cad tá siad ag smaoineamh air nó ag déanamh machnaimh air. Ina ionad sin, d'fhéadfá é seo a iarraidh ar Eve, Inis dom cad tá á dhéanamh agat. De rogha air sin, d'fhéadfá an méid seo a rá, Cé na bealaí difriúla a bhain tú triail as na bloic sin a chothromú? Dearbhú dearfach agus spreagadh a thabhairt. D'fhéadfá an méid seo a rá, Tá sé iontach doiligh agus tú ag baint triail as an mbealach is fearr a fháil amach, a Eve. An fhoghlaim agus na héachtaí do na leanaí a ainmniú. D'fhéadfá an méid seo a rá, Tá tú ag foghlaim conas na bloic a chothromú. Tá na cinn bheaga éasca le cothromú ach tá na cinn mhóra giota beag níos doilí. Lean leat agus éireoidh leat! Is féidir leat straitéisí cleachtais ar nós na straitéisí atá liostaithe thuas a úsáid chun cabhrú leat measúnú foirmitheach a chomhtháthú isteach i do chleachtas laethúil. Luaitear sa Chreat Cáilíochta don Oideachas Luathbhlianta go dtaifeadtar faisnéis faoi fhoghlaim leanaí go rialta chun léargas saibhir a chruthú ar fhoghlaim agus ar fhorbairt leanaí. Mar chleachtóirí gnóthacha, ní mór daoibh na nithe a thaifeadann sibh a roghnú go cúramach chun go mbeifear in ann foghlaim leanaí a fheiceáil ar bhealach a thacaíonn le cinnteoireacht agus le pleanáil do na chéad chéimeanna eile san fhoghlaim. Séard atá anseo a leanas ná roinnt de na cleachtais agus na cineálacha cur chuige an-éifeachtach atá breathnaithe againn le linn cigireachta. Cruthaigh léiriú saibhir ar aistear foghlama an linbh thar thréimhse ama. Sé an toradh atá ar thaifeadadh ná go ndéantar fianaise ar fhoghlaim a thaifeadadh agus a chruthú. go dtaifeadtar pointí agus éachtaí suntasacha agus go rianaítear dul chun cinn thar thréimhse ama. Is uathúil atá gach leanbh. Is leo féin go pearsanta a bhaineann a n-aistear foghlama agus forbartha sna luathbhlianta. I suíomhanna ina n-úsáidtear an prionsabal sin mar threoir do chur chuige na gcleachtóirí i leith taifeadta, is pearsantaithe agus uathúil atá an measúnú a dhéantar ar gach leanbh. Is léargas dílis é sin orthu mar fhoghlaimeoir thar thréimhse ama. Déan cinnte de go bhfuil sé bunaithe ar láidreachtaí agus bain úsáid as raon leathan modhanna. Léiríonn leanaí a gcuid foghlama. forbartha agus éachtaí ar a lán bealaí éagsúla. Dá bhrí sin, ní mór éagsúlacht a bheith ann sna modhanna a úsáidimid chun bailiú, taifeadadh agus measúnú. Cruthaíonn a lán suíomhanna léargas soiléir ar aistear foghlama na leanaí, ach dialann nó punann foghlaimeora a chruthú. Sa doiciméad sin, baintear úsáid as cineálacha éagsúla cur chuige measúnaithe chun faisnéis a bhailiú faoi eispéiris agus éachtaí foghlama na leanaí. Áirítear na nithe seo le roinnt samplaí de mhodhanna a bhreathnaíomar a bheith in úsáid ag cleachtóirí chun taifeadadh éifeachtach a dhéanamh. Nótaí starógacha, ar tuairiscí achoimre iad is féidir a chumadh le leanbh. Inseachtaí Inseachtaí amhail scéalta foghlaimeoirí. Taifead de chomhráití, machnamh agus féinmheasúnú na leanaí. Grianghraif de leanaí agus iad ag súgradh, ag imscrúdú agus ag tógáil nó ag triail. Samplaí oibre, ealaín, marc-chruthú, tógálacha. Grianghraif de na nithe a chruthaíonn na leanaí agus de shúgradh eispéireach. Taifeadtaí fuaime agus físe. Is féidir gach ceann de na nithe thuas a thaifeadadh le leanaí aonair agus le grúpaí leanaí araon. Measúnaigh ar fud na gceithre théamaí in Aistear. Séard atá in Aistear ná creat leathan cleachtaí foghlama agus forbartha ar féidir faisnéis a thaifeadtar faoi gach leanbh a mheasúnú ina aghaidh. Treoraítear sinn ann measúnú a dhéanamh ach díriú ar láidreachtaí ar fud na gceithre théama uile. Folláine agus leas, féiniúlacht agus muintearas, cumarsáid, taiscéalaíocht agus smaointeoireacht. Coinnigh ag díriú ar bhéim a leagan ar na nithe seo, cur síos a dhéanamh orthu agus iad a mheasúnú. Meonta, dearcthaí agus luachanna na leanaí, scileanna, eolas agus tuiscint. Taispeántar sa léaráid seo 5 mhodh measúnaithe a sainaitníodh in Aistear. Chun a thaispeáint conas gur féidir tuairimí an linbh a choinneáil ina gcuid lárnach agus fhiúntach den mheasúnú, pléitear gach modh ar an gcéad dul síos trí smaointe le haghaidh cleachtais. Ina dhiaidh sin, tugtar sampla den chleachtas éifeachtach a breathnaíodh le linn cigireachtaí atá dírithe ar an oideachas sna luathbhlianta. Chun scileanna féinmheasúnaithe a chothú, bain úsáid as do chaidreamh agus do shamhaltú chun deis agus bealach cumarsáide a thabhairt do na leanaí le haghaidh a bhfoghlaim féin a phlé, brí a bhaint aisti agus í a phleanáil. Breathnaigh an bealach cumarsáide is fearr le haghaidh gach linbh. I gcás leanaí atá ag úsáid teanga, bain úsáid as ceisteanna cuí, cosúil le 'Conas a rinne tú sin? Táim ag smaoineamh ar cad a tharlódh dá mba rud é, chun tacú leo smaoineamh go domhain ar a gcuid súgartha agus foghlama. Cabhraigh leo na chéad chéimeanna eile ina bhfoghlaim a shainaithint trí leideanna amhail 'Cad a dhéanfá ar bhealach difriúil dá ndéanfá arís é? Is féidir tacú le roinnt leanaí cumarsáid an-éifeachtach a dhéanamh maidir lena bhfoghlaim ach leas a bhaint as pictiúir, míreanna agus córas cumarsáide cosúil le PECS agus lámh. De bhreis air sin, is féidir leo cead a thabhairt do na leanaí taifead dá bhfoghlaim a rochtain chun cuimhní a spreagadh agus chun smacht ar a dtaifead féin a thabhairt dóibh. Cuireadh na leanaí ar áireamh i gcruinniú chun a gcuid foghlama agus éachtaí a chur in iúl dá dtuismitheoirí. Sé an toradh atá air sin go spreagtar na leanaí bheith oilte i bhféinmheasúnú, an dul chun cinn atá á dhéanamh acu a aithint, agus eolas a fháil ar conas is féidir leo na chéad chéimeanna féidearthachta eile ina bhfoghlaim a aithint. Le linn comhráite, éist go cúramach lena bhfuil á rá ag na leanaí, agus bain úsáid as teanga agus ceisteanna lena dtugtar ábhar machnaimh dóibh chun tuiscint níos doimhne a ghnóthú ar na nithe atá na leanaí ag mothú agus a bhfuil siad ag smaoineamh orthu agus cén fáth a bhfuil siad ag déanamh amhlaidh. Má labhraíonn tú leis an leanbh faoi réimse spéise aitheanta, beifear in ann fiosrú níos doimhne a dhéanamh ar dhóigheanna ar féidir a fhorbairt chun tacú le foghlaim an linbh. D'fhéadfá an cheist seo a chur ar an leanbh, Cén fáth ar tharla sé sin, dar leat? Cad a d'fhéadfaimis a dhéanamh ar bhealach difriúil an chéad uair eile? Le linn dóibh dialanna foghlama na leanaí a fhiosrú le chéile, pléann na cleachtóirí agus an leanbh eispéiris foghlama ón am atá thart, agus le tacaíocht ón gcleachtóir, déanann an leanbh nasc leis an bhfoghlaim reatha. I dteannta a chéile, cinneann siad an comhrá tábhachtach sin a thaifeadadh sa dialann foghlama. Bain úsáid as breathnú chun foghlaim na leanaí a fheiceáil agus a chloisteáil, chun faisnéis faoin bhfoghlaim reatha a fháil agus chun teacht ar dhíriú le haghaidh forbairt amach anseo. Baineann a lán cleachtóirí luathbhlianta leas as leideanna neamhbhriathartha na leanaí, cosúil le gníomhartha, gothaí gnúise, comharthaíocht coirp agus léiriú cruthaitheach mar chruthú, ealaín agus ceol. Tugann cigirí faoi deara go mbaineann tábhacht ar leith le breathnú maidir le tuairimí an linbh a úsáideann pictiúir, míreanna agus córais chumarsáide chun iad féin a chur in iúl a ghabháil. Comhlíonann na leanaí ról gníomhach le linn teacht ar bharúlacha ar a gcuid foghlama agus forbartha. Ar lá na cigireachta, bhain leanaí úsáid as an gceamara chun grianghraif a thógáil den obair a bhí á gcur i gcrích acu agus a raibh spéis acu inti. Eagraigh tascanna agus gníomhaíochtaí atá bunaithe ar láidreachtaí chun tacú le forbairt scileanna sonracha, ach gníomhaíochtaí agus acmhainní atá iontach agus fiúntach don leanbh a úsáid. Cé go bhfuil na modhanna sin faoi stiúradh gnéasach, is bunriachtanais iad tuairimí agus smaointe an linbh chun a chinntiú gur barántúil agus cuspóireach fós atá an measúnú. Is féidir leas a bhaint astu le linn gné d'fhoghlaim agus d'fhorbairt na leanaí a aithníodh roimhe sin a fhiosrú. Baineadh úsáid as ábhair a bhfuil na leanaí eolach orthu agus a mbaineann siad taitneamh astu chun deis a thabhairt dóibh foghlaim faoina bhfuil á dhéanamh acu. Tabhair aiseolas dearfach dóibh agus pléigh leo conas a d'fhéadfaí a fhoghlaim a fhorbairt. Scrúdaigh na cleachtóirí barúlacha roimhe agus réimse spéise taifeadta. Labhair siad le tuismitheoirí na leanaí faoi conas a d'fhéadfaí tacú le scileanna sonracha trí thascanna agus gníomhaíochtaí cuspóireacha ar bhealach atá fiúntach agus iontach don leanbh. Léireofar anois sa seimineár gréasáin seo conas is féidir leat comhoibriú le tuismitheoirí agus teaghlach na leanaí le haghaidh measúnú. Arís, is ag gabháil le gach smaoineamh cleachtais atá sampla den chleachtas éifeachtach a aithníodh le linn cigireachtaí atá dírithe ar an oideachas sna luathbhlianta. Tacaigh le tuismitheoirí a thuiscint cé chomh tábhachtach is atá measúnú san oideachas luathbhlianta agus cén ról atá aige ar léargas saibhir a thógáil ar na nithe a fhoghlaimíonn na leanaí agus ar an dóigh a bhfoghlaimíonn siad, a bhforbraíonn siad agus a dhéanann siad dul chun cinn. Tugann a lán suíomhanna faisnéis do na tuismitheoirí maidir leis an gcuraclam agus agus leis an measúnú trí lámhleabhar a chur le chéile, trí nósanna imeachta a leagan amach agus trí oícheanta oscailte a eagrú. Má cheapann tuismitheoirí go bhfuil siad ar an eolas faoin gcuraclam agus faoin measúnú, tacófar leo tuiscint a ghnóthú ar an ról tábhachtach is féidir leo a chomhlíonadh i bhfoghlaim a leanaí. Is minic a thugann sé sin muinín do thuismitheoirí as tacú le leanúnachas na foghlama sa bhaile freisin. I dtús na bliana, baineann na cleachtóirí úsáid as ceistneoir chun iarraidh ar na tuismitheoirí na hionchais atá acu maidir leis an gcuraclam agus an measúnú a thabhairt. Tar éis tréimhse ama, tugann siad cuireadh do na tuismitheoirí freastal ar chruinniú, áit a bpléann siad aon ábhair imní atá ann agus a dtugann siad aghaidh orthu. Cur chuige príomhdhuine chun feidhme. Sé atá i gceist leis sin. go sanntar príomhchleachtóir do gach leanbh. Áirítear leis na freagrachtaí atá ar an bpríomhchleachtóir a chinntiú go ndámhfar tuairimí an phríomhlinbh trí bharúlacha agus trí thaifid, an caidreamh le tuismitheoirí agus teaghlaigh a thógáil agus a chothú, agus cumarsáid débhealach rialta a éascú maidir le foghlaim agus forbairt an linbh. Is féidir taispeántas grianghraf tarraingteach a úsáid chun mionsonraí an chórais phríomhdhuine a chur in iúl do thuismitheoirí na leanaí. Cinntíonn an príomhdhuine go gcomhroinnfear leis na tuismitheoirí ar bhonn rialta an fhaisnéis a thaifeadtar faoi fhoghlaim na bpríomhleanaí. Tugtar deiseanna do na tuismitheoirí a dtuairim a thabhairt ar fhoghlaim a leanaí agus athbhreithniú a dhéanamh uirthi. Chun tacú mheasúil, éifeachtach agus thuisceanach a thabhairt d'aistear foghlama aonair gach linbh, tá sé an-tábhachtach an-aithne a chur ar na leanaí agus a dteaghlach chun cultúr, struchtúr teaghlaigh agus cúlra an linbh a thuiscint. Bailíonn a lán cleachtóirí luathbhlianta an fhaisnéis sin ar an gcéad dul síos, trí fhoirmeacha, cuairteanna agus cruinnithe ina gcuireann tuismitheoirí iad féin in aithne dóibh. Tá sé tábhachtach, áfach, bealach oscailte cumarsáide a choinneáil ar bun chun a chinntiú go mbeidh na cleachtóirí luathbhlianta ar an eolas faoi aon chúinsí athraithe i saol an linbh. Cuireadh ceiliúradh neamh-shainchreidmheach fíorchuimsitheach Grianstad an Gheimhridh ar siúl sa suíomh oideachais sna luathbhlianta, ar lena linn a tháinig na tuismitheoirí agus na leanaí le chéile le haghaidh tine chnámh, comhroinnt bronntanais agus ceoil. Trí eispéiris foghlama aonair agus grúpa na leanaí a chomhroinnt le tuismitheoirí ar bhonn rialta, tugtar léargas dóibh ar fhoghlaim a leanaí agus moltar dóibh dóigheanna ar féidir leo tacú leis an bhfoghlaim sa bhaile. Déanann a lán suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim scéalta foghlama a chur ar taispeáint agus dialanna foghlama grúpa agus dialanna foghlama aonair a chur le chéile chun go mbíonn rochtain ag tuismitheoirí orthu. Iarrtar ar thuismitheoirí a dtuairim agus faisnéis a thabhairt faoi na nithe a mbaineann a leanaí taitneamh astu agus faoi na nithe a streachlaíonn siad leo. Le linn tréimhsí saoire, tugann na leanaí a ndialann foghlama aonair féin abhaile leo. Is deis iontach í sin do na tuismitheoirí agus na leanaí suí síos agus a bhfuil sa dialann a phlé ag am atá oiriúnach dóibh. Tugann na leanaí a ndearcthaí luachmhara féin faoina gcuid líníochtaí agus grianghraf, i measc nithe eile, ach scríobhann na tuismitheoirí a gcuid smaointe isteach sa leabhar roimh dóibh é a thabhairt ar ais. Go díreach mar atá sé tábhachtach faisnéis mheasúnaithe a chomhroinnt le tuismitheoirí, tá sé tábhachtach freisin go spreagtar tuismitheoirí faisnéis a chomhroinnt leis na cleachtóirí luathbhlianta agus go bhfuil muinín acu as sin amhlaidh. Is féidir go dteastódh cabhair ina leith sin ó roinnt múinteoirí, mar shampla tuismitheoirí nach bhfuil Gaeilge ná Béarla mar chéad teanga dóibh, nó tuismitheoirí a bhféadfadh nach mbeadh siad muiníneach as bualadh le cleachtóirí nó a bhféadfadh nach mbeadh siad compordach le smaoineamh an mheasúnaithe. Áirítear na nithe seo le roinnt de na modhanna cumarsáide atá in úsáid, na meáin shóisialta, nuachtlitir mhíosúil, clár fógraí fairsing, iarrataí ar thuismitheoirí scríobh isteach i ndialann foghlama a leanaí, beartas dorais oscailte agus bosca moltaí lena n-iarrtar aiseolas ó thuismitheoirí. Mar atá feicthe agat, bhí sé de phribhléid againn breathnú ar chleachtais éifeachtach mheasúnaithe le linn dúinn ár meastóireachtaí a dhéanamh i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim. Tóg nóiméad anois chun an eiseamláir seo a leanas a bhreithniú, rud ina léirítear cleachtais mheasúnaithe ar ardchaighdeán. Seo roinnt nasc chuig acmhainní a bheidh úsáideach duit, dar linn, mar fhoinsí eolais duitse mar thuismitheoir linbh atá ag freastal ar shuíomh luathfhoghlama agus cúraim. Tugann sé sin an seimineár gréasáin seo chun críche agus is mian linn buíochas a ghabháil leat as éisteacht leis. Tá súil againn go gcuireann sé comhairle úsáideach ar fáil. Má tá ceisteanna nó tuairimí agat ag éirí as do rannpháirtíocht sa seimineár gréasáin seo, bain úsáid as an seoladh ríomhphost tiomnaithe le do thoil, a cuirtear ar fáil chun do chuid tuairimí a sheoladh chugainn, insights underscore info at education dot gov dot ie. Míle buíochas.